Kurana ase kaunti ya Kisii ase gati y'abamenyi kurwa sensemo ya Kiamabundu egotoke meward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo bono besokire akwani kyo kurobekana kubwatekana ne parembe eyo kurwa ase skuru ya Nyanchwa Secondary goika chinsemo cha Kiamabundu eyo yairire engaki entambe etararoswe kiraboniga okwana ase chinsemo echo nigo bono abamenyi abo bamochire mujumbe bworogongo Zahir Janda ase ogotabaroseria epare eyo egento bono kiagererete rigoeteka ande mono chinga kechiga embure nyinge egendrete kone kiwase baimokia egetambokero yokoyerema nakoyomurira omorom erio bagendere gokora bosombi bwabo bwabutambe muri kito Caroline Mosano warenga sensemeyo robatiro ya senchire obikirano Rituko ria rero nige gati abamenyi kurwa ase ward ya Kisii Central anene mono kurwa ase chinsemo chia Kiamabundu batwara kurobekana kubatukana ne parembe eyo guchakera esukuru yoborose ya Nyanchwa goika ase chinsemo chia Kiamabundu eyo ikabono ya nyare ko bage kubaretera omochando monene anene mono ekero bako baba gokora obonchererie babo nabo igoko bakoba bamwabo gochiase enyagitari we pare ige korosigwa ekuru Kiamabundu ekandaria mangere yanda Nyanchwa inse engaki entambe ntori kuinyurwa nga na intuntororo tokorerwa magenderero rero twerure buna abanyakenyoro tochichaiga torosie pareye ekiagera abangine kera bakuru no ene chiro ebagwikirigu Kiamabundu mbali korento bakekenyoro ria mangera bono twarora ngambu ya buna abanyakenyoro tochiche tubwata na magoko iga torosie pare kera twanyorete tubwati nguruchi toisaine tokaborio mo aspirant emo egatebanga na bego tokonyo koroku David Nyamweya ataga na bago tokonyo morom twe mobilize twachire twagenderere kuyobeka bono etogosabanga nondo bwatu gwancho okuye kiagera muchumbe tobwati tatoinyoreti tigachiche atobwati sirigara torosie njire yakonya abantu bekenyoro are yabere komisa abantu sana ase kinyoreti yagujiria mangera abandi ngo jibare pakekerore esetrate no bagwetere pare ase nginje babere bakore mareransa yatereri nangi yabuno umuntu yatereri nangi yaito umuntu igobona ngantu bwati mwesimi wonde bwesura tokonyega nakikia beire nga tue abana inji twerwere tweruntu twe kabanyene ekero torenga kitoko konya abantu baitu bechi pikipiki no inji bweka ngo umianda ekora inji ngo itrande pikipiki ikirembure twete pare ne mbene manye baka no mwesimiwa baka no mujumbe na mayete onyetire ere bweka getwete agocha matanga lakini bono ndubwati bokonye bondo bwensi ekiagera nakikiagera abana yuti twerunga ki tikatokonywa mworo mwono mwesimiwa yo gochigocha tuyarani noko bakogwaito nyina boni go moteneri bwechipara kurwa ase bunge ya Nyaribari chache Dennis Kiaka atugutereira are chinkwane chia bwasa tebire buna nige pare yebekira ase budget enene yokorosi bwa chipara ne kiombe gya kera korende boni gati bako babako yarose kubwatikana nembure nyinge eyonya egenderete kwenekirwa ase chinsemo chorogongo rwa Busi epale elia omweshimiwa Zahir nanyabegete se program ya kera ne brese program nega seine ne bangire gokorwa a contractor ya Iruli Rube is expected to start works ngakichine Jones Kurbono kigeko gere pale yutranya kora mbaka boniga ne sengenjo a condition yembura bunere tewe bwenereti abantu baye moromu ase moromu koyu te bwenereti ekerembure gotu para te bwenereti kole mwekerembure gotu so igonde takote abantu baminto mbaba se gotumeka bobe ntoma etenga bono siasa ya chakire chikura chakire koligigo lakini esengenjo y'abantu bateta koleta chiseigi ne bintu biteyase obisi igoteta kotebanga epale yu mweshimiwa nanye ligirete chibesa nanye bekirete nere inte process contractor ya Iruli Rube ngoso atole site tole mepale yu na ende igoruya mbake chigosoka Nyanza chance section ya Kiamabundu erosi kubuye to standard mbaka abantu banyala ko bagoeta buye batabwate mochando nde bwensi. A warning to my people ba Kiamabundu na Nyanchwa moba soko tumeka obe because woniga politicians bachire bataite chikura abange baba buno deputy Simba na maete na agende igalie kera akaligirie pale inere program bono igali getie bamuracha babekabu abatebinga koraiga elinde elio musira sireli acha gotebanga na erote bete pale rosigu igoniga bamachire bali bagendete gutwara chinkwana cyo goteba buna nigo mojumbe akobaga kubaretera omachere ne chingende na gotiga kubaretera amagenderero abo asatebire buna niga barachiko baga bakogendera kubaretera omachere uyu nabego kwenekia buna nko bakorera bali amagenderero asenchera yo bwikirano abantu baminta ase muri mwensi andonsi chikosinjo chinga omochoro muntu otari bwe kabira ya ino
oita kubakorra kende yonse bono nariria abantu amachere bakabante bakagire amachere uyu bono ri pare teko amachere asisori tokorera toroserie pare koregeti gotia kunya kungainwa no mongwano yo begete ngotenete gochaga nero gosiriri mongwano imorusio bisi nzokara magenderai gonte togote abantu baminto intwe pale ngonyero stole na endo mochere chingende nebintu biri byonse chisabuni esukali biriye mugambi igwete kwa abantu bae goikaba ento tago chigotiga no intwe karto ko mu advice tutayete motebia lete ndagira mona abantu bagendere koria onyekero Korwa Kiamabundu ime ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii ilietaria Nemaosa Caroline.